Tayo yung owl. Sumai yung owl. Ang cute naman. Yung laro naman ako. Nakakita na malapitan nyo. Gutom na si Erica. Hindi. Lapit ka rito. No. Meron ko yung one feeding po. Wow. Kuya, gusto mo yung gloves, kuya. Takot eh. Si Ah. Daddy na lang. So sweet. Daddy, you want? Hindi, takot ako. Ako na lang. Ikaw na. Ay, dila no, si mami oh. Yun oh. Yummy. Wow, yummy. Ostrich eat. Let's eat. Gutom na gutom si ostrich ah. Sorry. Wala na daw. Alam mo, wala na. That's ostrich. Let's go to eat. Let's go to eat. Um. Wow! Eating ko. Balik mo na kay kuya yan. Kuya. Bigyan mo kay kuya. Thank you kuya. Okay ka na mami? Yun! Yummy! Bye, Mom. Bye-bye monkey. Bye-bye. Bye-bye, Kuya. Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Thank you kuya. Pero para makita nyo rin po yung Bye. ito yung anak. Ay, sabi. Kita mo? Hi, Snake. Scary. Ayo, hi ka dali. Hi, Snake. Hi. Hi, Daddy. Oh, Daddy. Sabi magising ka na. Wake up. Good morning na, gawi. Good morning. Good morning, Snake. Tama na sleep. Sundan mo si Mami, dali. Look at Mommy. Oh, be careful. Look, Mom. Look, Listen. Listen. What? Don't run. Kurado ka ba dyan? Hey, day, kaway ka. Hi, sa camera. Hi. Nawala na mami mo. Nawala na. Sigaw ka, mami. Yun. Mommy. What's wrong? Wait lang. Meron pala daan doon. May ikot pa tayo eh. May pagkakaiba ba kapag sa baba ko? Oh, dali. Bilis, mami. Ayan si mami. Nasaan si mami? Ayun. Flower day oh. Dami. Ayan, zook. Zook. Doon sa taas ang zook. Palit, ako naman. Yay! Yay! The third